Sa bheilt le ceannis eile a gCraobh Peile Uladh Fé ola airgrid thug Tyrone idir Muineachán. Bhí 7 gúilín is fithe atra nar thug Tyrone léas a dómh am out a hain dá ngrúpa. An nach chéine athróir an scéas na bouty díberthe. Bhí iridal ceallaigh in ómad don ceann seo. Sean O'Hare inish. Sean Lurg begonin sport has pass fuitige. Agus ceann das agus íocht an sada híróin bhfuil cúil fuitige cúil fuitige Cormac ó Dublin le stig de díreach ceann númad Cormac ó Dublin bhfuil Craobh Seinnteoir Muineachán bhí bert déag te fíordan í ródan sannach ní raibh éanana peachas os Cormac rochseid tríd leir. Fianán ó Caroláin. Stefan, Fardain Séireach, tá bert trúr a chuirsteachar, ach níl siad chun é stoppa agus pointe eile fuitig Stefan ó Monaghan dar a pointe. Ó Clár ignis. Ceann ísir chuirsteach a gcéad enta go maithe gé agus ó potéir inis le deis ó potéir an ceann seo chun tiitimí sin ní raig an ceann sin Haran trasnáin gavan ó potéir. Agus Muineachán na teachtaríis is me ceanna a háir an líróid á dorn das tug a gé pass áling an son fuite ag McGorman an so tevistig den dí tá begánin spás fuite go Gorman agus más féad leis an ceann seim siú well by that há sé sin fuite ag osín ó Gorman fuite ag fear híróin dochar é eiscint in san rion seo ach take sirdí me gile chuir mar ríist. Genta go háling ag me gile chuirm an san fíochar sin mar fointe begáin scilléanaach an san ag me gile chuirm an dumí beag chuise tríd cethar ó Muineachán agus an ceann sin chur a Haran trasnáin. Tyrone is tachan ceang agus a ríist sé ó heithir a bhí lár buid an san an is Craobh ó néil Craobh begáin spás fuite go siúd ó potéir ó pass áling an son agus chance go rafferty chur siar agus siúd agus chance cód agus cód fuite Craobh ó néil chuir sé ceann ar fóríl do chráig sé an ceann seo tacht tríd an leir Haran da do cúig agus é sáit is an angach an son. McGorman brasásta rucht tríd Cusan Tyrone an ráis sé le ceann bhfuil Bobby chun é seo tá Bobby chun é seo tá sé faoihrú tá job má dentige bhfuil an marc tócaige ní mar ó chinnte lena míad roiig de sin émart ag chur a an trasnáin an dain sé an trasnáin tain go dain. Dublin eile ó heithir leis héana a ríist mo ar an déblína. Ten sé siar Seansan is go Tyrone cos céim áling an son de fearó Tyrone bhfuil sé sin chur an trasnáin há by dad pointe fuite. Búte an son ag Aaron O'Keefe agus tucaige Muineachán an is tríd Gorman. Ní raibh Gorman arás tá Bobby istig leis sin tá fear tá gá faointe go deas chomá seansan is chiad ceann áil ó Caroláin agus ó sin fuite ag finán ó Caroláin an chiad pointe fuite ag a bhar lár park a troch nó an neomh agus ó chuig pointe idir na fórnaí le ceann amháin an is. Well, chódar fada agus é baile an marc tóga ag fear hírónach go míid leach agus tuga siad an istrí potéir tá potéir ní a córt a buíáil tá sin ag pointáim siú tá níos mú teachtar go heir bhfuil é sin chur a Haran trasnáin. Chánaid dí ceithir déag a bailithe ag fear híróin denta go thóntaach acha well by dad hána siad faoi bhrún sanna go deireadh níor stop Muineachán pointí den scá fuitico ach an ráchúil sin a chur críoch le cuasaí an sa I barcaí héalaithe. Definitely showed grit and character to get over the line there. Even we've talked about our bench the whole year. They obviously make a big impact. Maybe not in the score in the day, but every man puts in a shift of training, and that's what it's all about. These narrow, tight wins, and that's what it all counts for. We're in an Ulster final now, so we are.